Цоги хира гӀадамас абулеб буго, дие бокьун буго мун алжаналда рикӀкӀизе абунха. Гьадур Муса аварагас Аллагьасул амру гьечӀого, гьесда, ай, щиб, гьелда жаваб гьабизе лъаларого вукӀараб мехалъ Муса аварагха, ай, рикӀкӀизе йиго абун абизе кӀоларого, гьадур Аллагьас вахӀюги рещтӀун, Муса аварагасде абулеб буго, дуца, ай, гьелъие къваригӀа жо, ай, тӀубай абунха. Ай, гьелъие хӀажат дуца тӀубай абунха. Гьебмехалъ Муса аварагас абулеб буго, мун алжаналда рикӀкӀизе йигила живгун цадахъ абунха. Гьадур гьебмехалъ гьелъ бицун буго гьеб Муса, ай, Юсуп авараг вукӀараб бакӀги гьез, ай, колодец бугеб бакӀалда, ай, лъим чӀараб бакӀалда букӀун буго гьесул хоб, ай, лъимги нахъе черпат гьабун, гьениса хоб, ай, гьесул жаназаги босун нахъе ун буго. Ай, нилъеда лъалаха ТӀадегӀанав Аллагьас аварагзабазул гьан, ай, гьаназе ракьалда хӀарам гьабун букӀинха. Ай, гьев хвараб хӀалалъ, гьеб куцалда, чӀаголеб хӀалалъ гьезул къаркъала рачӀого, ай, хутӀулелъул. Гьедин гьез гьеб босун цогидаб бакӀалде алжан гьарун буго Муса аварагасдеха. Гьеле гьеб къисаги ракӀалде щвезе гьабун, МухӀаммад аварагас, цо хира авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго, гьеб хира гӀадамалъул гьанасеб, ай, гӀакълу хӀалтӀулеб гьечӀо абунха гьев гӀахьвал гӀарабасеха. Гьес жиндиего боцӀи-мал гьарун буго аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасухъе. Ай, абадияб алжаналъул рукъ жиндиего гьаризе рес бугеб мехалдаха. Гьединго нилъецагиха гьездасан мисал босизе ккола, нилъеца авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасда нух ккун, ай, гьеб нух базабунани, нилъееги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам ккун, иншаллагь, алжаналда вукӀула, ай, чӀейха, абадиялъ. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул, къиса бицина, ГӀадийюн бин ХӀатим абурав чиясул унха ккараб. Ай, ГӀадийюнил эмен вукӀана ХӀатим, жив сахаватлъиялъул рахъалда цӀакъ, ай, цеве тӀурав чи. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, гъазаватгун, ай, Тайюн абураб бакӀалде араб мехалъ, гьениса пленалъе, ай, пленлъун ккун буго гьев ХӀатим абурав чиясул ясха. Гьанже ХӀатим абурав гьесул яс пленлъун ккураб мехалда, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасухъе гьей ячӀулей йиго, дуца жий, ай, тархъе абунаха пленалдасан. Гьадур авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас гьелъул, ай, эменха лъикӀав чи лъун вихьун, ай, лъикӀал чагӀазе гурхӀел-рахӀму бугев вукӀун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, гьей ХӀатимил яс йиччан толей йиго, ай, Сафанат абунха. Гьанже гьей нахъе юссалаго, гьелда жиндирго эмен ХӀатим хун ватун вуго. Гьанже хун, гьесул бакӀалда гьесул вас ГӀадийюн вукӀун вуго ханлъун гьеб бакӀалда. Гьанже ГӀадийюн, исламха бусурбаби жиндир ракьалде уже гӀагарлъулеб бихьун, жиндир ракьалде уже ракь кколеб бихьун, гьев лъутулев вуго Шамалдехун ва Шамалда жив чӀезе къасд гьабулеб бугоха. Гьанже Сафанат, гьей ГӀадийюнил яцха Сафанат уней йиго гьев ГӀадийюнихъе, ай, гьев исламалде, ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул жиндехун бугеб гурхӀел-рахӀмуги лъикӀлъиги, гьей уней йиго гьесие, ай, гурхӀел-рахӀму тӀалаб гьабизе, ай, жиндирго вацасехъе, гьесухъе уней йиго Шамалде. Гьанже Шамалдеги щун, гьелъ жиндирго вацасде абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам гурхӀел-рахӀму бугевлъун вуго, мун гьесухъе анани, дуца дурго, ай, къадру-къиматги, гьединго дурго, ай, ханлъиги, ай, гьелъ абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламги хан вугила, гьес дур ханлъиги дур къадру-къиматги хвезе гьабуларо абунха, ай, мун гьесухъе анани. КигӀан хехго мун гьесухъе анани, дуе жеги, ай, цӀакъго лъикӀ букӀула абун, гьелъ абулеб буго гьев ГӀадийюнидеха, жиндирго вацасде. Гьанже ГӀадийюн вачӀулев вуго, гьес абулеб буго, дуца, валлагьи, дуца битӀараб, ай, жиндие насихӀат гьабунила, хадусеб къоялъ гьев ГӀадийюн унев вуго, ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи щиб абуха. Гьесги жаваб гьабулеб буха, жив гьадинав гӀадин, ай, ханлъун вугевха абунха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьев жиндирго рокъове вачӀунев вуго. Гьанже рокъове нухда унаго, цо херай гӀадан ячӀулей йиго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе жиндирго хӀажатазул, ай, къварилъабазул бицун, ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьейкӀун гӀодов чӀун гӀемераб мехалъ гӀенекканила гьей херай гӀадамалда. Хадуб гьев гӀадунида ракӀалде кканила, ай, гӀакълу чи, бетӀер хӀалтӀулев чи вукӀун, гьесда ракӀалде бачӀанила, валлагьи, гьав чи хан гьечӀо абунха. Ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха. Хадубги гьелъул къварилалги тӀуран, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам дальше, ай, жиндир рокъоре унев вуго гӀадунгун цадахъха. Гьеб мехалъ гьезда рокъоре кӀалтӀа щвараб мехалда гӀадунида бихьулеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул басрияб рукъха. Гьанже басрияб рукъги бихьун, ай, къокъаб потолок, тӀохги бихьун, гьев гӀажаиблъун хутӀулев вуха. Ай, гьесда ракӀалде вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бусурбабазул хан вукӀинха. Гьелъ гьедин гӀажаиблъи гьабуна гьес гьесул рокъове щвараб мехалдаги. Гьанже рокъоре жаниги лъун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьесухъе подушка кьолеб буго, жиб, ай, пальмаялъул цо тӀамах листа цӀурабха. Ай, жиндаго гъоркьлъи абунха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам живго ракьуда тӀад къосанила. Гьанже ракьуда тӀад къосун, гӀадуница гьедин бихьараб мехалъ, гьеб подушка гьес аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе кьолеб буго, дуца гъоркьлъи абунха. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нахъе чӀванила, ай, гьоболасухъе гьеб танилаха, гьеб подушкаги. Гьанже гьеб мехалъги гьев гӀадун гӀажаиблъун, ай, гьес абулеб буго, валлагьи, хӀакълъунго гьав чи хан гьечӀо абунха. Гьанже хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, мун гьадинаб, ай, мажус, ай, христианазулги, цоги, ай, диналъул жубараб, цо диналъул, ай, диналдасан мун вугищ абун цӀехолеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьеб мехалъ гьес, ай, тасдикъ гьабулеб буго, вуго абунха. Хадубги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, дуца дурго къавмалъухъе одна четвёртыйха боцӀи-малалъул бакӀарулищ абун. Гьеб мехалъги гьес тасдикъ гьабулеб буго бакӀарула абун. Хадубги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, дуца, ай, къабул гьабулищ, цохӀо ТӀадегӀанав Аллагь гурого гьечӀо абун ва гьесие гьалмагълъи гьечӀо абунгиха. Гьеб мехалъги гьес абулеб буго, жинца къабул гьабулила абунха. Ай, гьедин, жинцаги гьедин, ай, гьединаб дин буго абунха жидер. Ай, цохӀо Аллагь гьави ва гьединго гьесие гьалмагълъи гьечӀо абунха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, дуца, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьесда абулеб буго, дуца нужер диналъул цониги, ай, бачӀараб жо цогидас къабул гьабичӀеб мехалда нужеца щиб гьабулеб абунха. Гьес абулеб буго, нижеца гьел гьеб къабул гьабизегӀан, ай, къварид гьарула абунха. Гьанже хадуб Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, дуца ислам къабул гьабунгутӀиха, ислам къабул гьабунгутӀи, гьеб дуца къабул гьабулеб гьечӀеб батилаха, исламалъул бусурбабиха, мискинал, факъирал, жал загӀипаллъун рукӀин, ва гьединго жал цониги нухалъ жал ханлъун, ханзабаздаги кколареллъун, гьединго мискиналлъун хутӀизе руго абунха кидаго. Хадуб гӀадуница абулеб буго, жинда, ай, гьедин ракӀалда буго абунха. Хадубги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, дуда ккун батила къурайшиял, ай, къурайшиял кин жал бусурбабаздасан, ай, кин гьел тӀагӀизаризе абун ракӀалда ругев, гьедигӀан къабихӀаллъун рихьулеллъунха бусурбаби. Щайгурелъул гӀадун гьеб жиндир ракьазухъе бусурбаби щолел руго абун ракӀалде ккараб мехалъ, гьев гӀадун гӀадинал кутакалда ццинги бахун гьеб бусурбаби рихараллъун рукӀана. Гьелъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ай, абулеб буго, дуда, ай, бусурбаби къабихӀаллъун рихьун, ай, ратила абунха. Гьес, ай, гьеб тасдикъги гьабун, хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, хӀакълъунго, дуца ислам босулеб батиларо, ислам бусурбабиха кидаго мискиналлъун рукӀизе руго, гьезул цониги ханзабиги раккизе гьечӀо абунха. Валлагьила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьесда цӀехолеб буго, ХӀират абураб бакӀ дуда лъалищ абун. Гьанже гьев гӀадуница абулеб буго, жинда гьеб рагӀун букӀана, амма лъаларо абунха. Ай, жиб ГӀиракъалдаги Куфаялдаги гьоркьоб бугеб шагьарха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, хӀакълъунго, гьеб ХӀират абураб бакӀалда йиги заман бачӀизе бугила, гьеб ХӀират абураб бакӀалдасан чӀужугӀадамха жинда цадахъ, ай, цониги чагӀиги гьечӀого, Маккаялдеги ячӀун, жиндиего хӀежги борхун, нахъе унеб заманха. Гьединаб заман бачӀизе бугила, ай, бусурбабазул ракьал гӀатӀилъулеб, гьединго бусурбабазул, ай, цӀуниги гьеб ракьазда жиб щулалъулебха. Хадуб гьев гӀадуница ислам къабул гьабулеб бугоха. Къабул гьабун, хадуб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги накъуллъун хадуб, гьесда, ай, гьес гӀумру гьабулеб буго, ай, халатаб гӀумруги гьабун, гьесда бихьулеб буго гьеб жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бицарабщинаб жо, ай, бусурбабаца гьеб ХӀират абураб бакӀги гьединго цогидал батӀи-батӀиял ракьалги рахъун, ай, бусурбабазул къуватги гьединго властги гӀемерлъун, щулалъун, гьезул бугеб, ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул рагӀаби, ай, гьезул ритӀухълъиха. Гьединаб къисаби рукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, ай, жиндехун риххарал, гьединго жив вокьуларев чагӀазул чагӀи исламалде ахӀулебха. Гьединго гӀемерал лъугьа-бахъинал случаял руго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндирго гурхӀел-рахӀмуялдалъун, гьев загӀипав вукӀа, къуватав вукӀа, яги, ай, тиран вукӀа гьев, бокьарал чагӀи жинца, ай, исламалде рачаралха, ай, гьезул ракӀал тамах гьарурал. Гьанже нилъецаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нухги ккун, нилъеца, нилъер букӀине ккола цоцадехун гурхӀел-рахӀму, гьединго нилъедасан цогидасаги мисал босулелъун рукӀине ккола диналъулъ, ай, дин гьеб цогидазе нилъеда тӀад балагьун, диналъехун, ай, рокьи бачӀулебха, цогидал, ай, жал жидер дин загӀипал чагӀиха, масала, шагьаразда рукӀула чанги исламалъул понятие гьечӀеб, бичӀчӀи гьечӀел чагӀиха. Ай, нилъеца, нилъ руго дин щулаго цӀунулеллъун, ай, магӀарухъ чӀарал чагӀи хасго, нилъеца гьединаб дин чӀунтарал, дин рехун толел чагӀазда мисал бихьизабизе ккола, ай, бицизе ккола берциналдалъун, ай, гьел чагӀазул рекӀелъ гьеб ислам щулалъизеха. Гьединго къватӀирехун щвараб мехалдаги гьел кафурзаби рукӀа, цогидал рукӀа, ай, исламалдехун неприязнь бугел чагӀи рукӀа, гьединал чагӀаздаги бихьизе исламалъул бугеб хӀакъикъат, ай, сущностьха. Гьелъ Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьегиха, битӀараб хӀалалъ нилъеца исламги гьабун, тавбилъун,